Farṣet Remḍan, tadwilt n Duktur Saɛid Buyezri, ɛeslama-inek, Remḍan aseɛdi amerbuḥ. Allah iselmek a Ḥaǧiba, ula kemmini Remḍan-im d aseɛdi d amerbuḥ, ncallah d win ad d-yawin akk merra lxir d lbaraka d talwit. Amin, ncallah. Imsefliden n tedwilt-agi-nni, win yebɣan yesɛa asteqsi, illa d acu t-iceɣben, yezmer ad d-yessiwel 023 70 90 90, mbeɛd 10 dqayeq deg leɛmer n tedwilt-agi. Akka, atan dagi umusnaw-nneɣ Duktur Saɛid Buyezri, ad d-yerr ɣef isteqsiyen-nwen, bi idnillah ɛezza wa jall. Duktur Buyezri, mi ara d-yaweḍ Remḍan, yal yiwen deg-neɣ yessaram ad ibeddel tudert-is ila laḥsan. كيف نخطط نكني إمدان لتغيير حياتنا في شهر رمضان؟ يعني نستغل وقتنا على أكمل وجه يعني. تفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ad iqbel Rebbi fell-awen, fell-aneɣ yakk ṭṭaɛat. Ncallah ad ijɛel Rebbi seg wigad ara ifarṣen Remḍan di ṭṭaɛa, di lxir, d ṭṭaɛat ara ɣ-iqerben ar bab igenwan, daɣ d lxir i iqerben gar-aneɣ. Xaṭer ṭṭaɛa tettqerrib amdan ɣer Rebbi. Lxir ittqerrib amdan s imdanen. Am akken daɣ t-ittqerrib Rebbi subḥanu. Ma yella yiwen yerbeḥ lxaleq yerna lmexluq, s ṭṭaɛa-nni i iḍuɛ Rebbi, ad iqerreb ɣer Sidi Rebbi, u ad yesɛu azal ar ɣur-s. Walakin daɣ s lxir-nni i ixeddem di ddunit-is, i tudert-is, belxuṣuṣ deg waggur-agi asaɛdi, deg waggur-agi n Remḍan, ad iqerreb ar txelqit, ad yesɛu azal ɣer Sidi Rebbi, u ad yesɛu azal ɣer txelqit i d-ixleq Rebbi subḥanu. Asteqsi d-tefkiḍ, Ḥaǧiba, s wazal-is. Xaṭer win i ɣ-d-ixelqen, deg wawal-is, yenna-d beddlet, walakin beddlet si lḥala ɣer lḥala yelhan. Win yeɛṣan Rebbi, ad ibeddel ar ttuba, ad yeǧǧ lmeɛṣiya, ad itub. Ma itub, atan ibeddel. Win akken ur nettẓalla ara, llan yimdanen ttẓallan di Remḍan i bdan taẓallit, ad iqbel Rebbi. Yeɛni, hat lla wa yebda-tt f 20 sna, wa f 40 sna, wa f 50 sna. Win i iweffeq Rebbi ad ibdu taẓallit, ama sseɛd-is, mi tt-yebda d lweqt-is. Mi yebda taẓallit, ad d-yini atan ibeddel. Leflan yella ur yettẓalla ara, yuɣal yettẓalla. Yella ur yettɛeccir ara, ur yessufuɣ ara zzakat, leɛcur, yuɣal yettɛeccir. Yella ur yettuẓum ara, yuɣal yettuẓum. Atan ibeddel. Yella, smeḥt-iyi, yessexṣar di ddunit-is, yesɛa lmafasid timeqqranin, yuɣal yeǧǧa-tent, iruḥ s ayen yelhan. Yella yesɛa tifenyent, axaṭer tifenyent-agi daɣ d aɣbel d ameqqran, mbeɛd ad d-nemmeslay fell-as. Yeɛni d ayen qerriḥen s waṭas, uɣalen medden mi d-mmektan Remḍan, ad d-mmektin cci-agi. Ccɣel am akken, lukan d-ikker yiwen ṣṣbeḥ ad ibdu ccɣel-is ṣṣbeḥ, ad as-inin acu k-yuɣen akka? Amek, aql-aɣ d Remḍan, aql-aɣ nuẓam. Aql-aɣ nuẓam. Am akken Remḍan yettwellih-aɣ s ayen, yeɛni ɣer lfacel neɣ lkasel, xaṭi. D yiḍes. Ar yiḍes, iḍes ad iṭṭes bnadem d tidet, walakin ayen ilaqen kan. Remḍan, di zik, ifellaḥen-nneɣ xeddmen tafellaḥt di Remḍan. Ad megren, wa ad srewten di Remḍan. Ur s-qqaren ara yusa-d Remḍan dɣa ad ḥebsen yakk. Leswaq-nsen ad leḥḥun, tafellaḥt-nsen ad tleḥḥu, ttjara-nsen ad tleḥḥu, akka i d-yiwi lḥal. Tura ma d-nini abeddel yesɛa azal d ameqqran. D ayen imi Rebbi subḥanu deg wawal-is yenna-d di surat Rreɛd, l'aya tis 11: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Abeddel-agi i nebɣa ad nbeddel yesɛa uguren. Yeɛni seg uguren i yellan, llan uguren yeɛnan amdan, llan uguren yeɛnan anda yettidir. Lmuḥiṭ. Lmuḥiṭ-ines, yezmer d netta ara yilin, yeɛni d ugur ur t-yettaǧǧa ara bac ad ibeddel. Ad zwireɣ deg wugur yettɛici umdan i tnefsit-is. Ad ibɣu yiwen Akka i yettidir yir tameddurt, yettidir yir lḥayat, ad yebɣu ad ibeddel, walakin daxel-is yettas-d ẓẓay, ẓẓay. Mbeɛd tanefsit-is as-teqqar aha kan, akka i xir. Yezmer a Ḥaǧib ad yili yiwen yuẓam 40 sna, yesɛa yir ṭṭbiɛat i qqiment kan deg-s. Ur beddlent ara. Ur beddlent ara. Ɣur-s mi d-yusa waggur Remḍan, d af ifcel, ur ixeddem, ur ireddem, yerna anda yella, ama deg uxxam-is, ama di lluzin, ama di ccarika, ama di lidara, mi ara t-qesden medden, ad sen-d-ixdem yiwet n tɣawsa, yesɛa yiwen leǧwab, aṭas i t-yesɛan, d ayen qerriḥen, aql-aɣ d Remḍan, ar d iɛeddi Remḍan. Aql-i uẓameɣ, ur zmireɣ ara. Aql-i uẓameɣ, ulamma lxedma-nni teḥwaǧ ahat rbeɛ n ssaɛa kan bac ad tt-id-yefru, walakin ad k-tini yuɣal-d mbeɛd Remḍan. Yuɣal akk lecɣal-nneɣ ttewweǧlen mbeɛd Remḍan. Ad tafeḍ amdan yesɛan ṭṭbiɛa-agi teqqim deg-s dayen, tezdeɣ deg-s. Neɣ ad tafeḍ d lmuḥal ad d-ikker ṣṣbeḥ. Ar ɣur-s Remḍan ilaq ad d-ikker f 11, f 12. Neɣ tameddit. Neɣ tameddit. Cfiɣ a Ḥaǧiba yiwen wass, yusa-d yiwen usteqsi, yiwen, Allah yedkru belxir, yeɛni, yefka-yi ttesriḥ bac ad tt-id-ḥkuɣ, yenna-yak ṭṭseɣ ass kamel, imi d-kkreɣ, ssardeɣ udem-iw, sliɣ i ladan lmeɣreb. La ḥawla wala quwwata illa billah. Yeɛni, hat yuẓam akk waḥed 5 dqayeq. D aya, dɣa yenna-d, ya dra amek? Yenna-yak, nniya tella ad uẓumeɣ. Ṣṣḥur ṣḥareɣ, walakin uẓameɣ 5 dqayeq. D aya, lbaqi akk d iḍes. Yenna-yak, ya dra Remḍan-agi ad s-ɛiwdeɣ neɣ xaṭi? Nniɣ-as, wellah ar akken i k-d-nniɣ, yeɛreq wawal. Ma d ak-iniɣ ur tuẓameḍ ara, aql-ak tuẓameḍ. Yeɛni ur teččiḍ ara, tenwiḍ, tewwiḍ-d nniya. Ma d ak-iniɣ tuẓameḍ, daɣ tuẓameḍ 5 dqayeq. Nniɣ-as ula nekkini fkiɣ-as lfetwa ɛla kulli ḥal s Remḍan-agi ṣṣeḥḥa, walakin d lajer ineqs-ak mliḥ. Remḍan iṣeḥḥa, walakin lajer yenqes mliḥ. Mbeɛd sguriɣ-as, nniɣ-as ass-agi-inek inclassable. Yeɛni anda teklasiḍ, anda tṣennfeḍ. Subḥan. Ɣir qabil ttṣnif. Ad terreḍ d win yuẓamen, ur tuẓameḍ ara, tuẓameḍ 5 n dqayeq neɣ 6 n dqayeq. Dɣa akin ur tuẓameḍ ara, aql-ak tuẓameḍ, ur teččiḍ ara, d aɛewwiq, d lḥeṣla. Tura i ɣ-d-fkiɣ amedya-agi, bac ad d-iniɣ ma yella yiwen yesɛa yir ṭṭbiɛa, ilaq ass kamel d iḍes. Ad as-iniɣ ad k-ihdu Rebbi, yehdu-yaɣ, tagi d yir ṭṭbiɛa, ilaq ad tbeddleḍ. Naɛam. Tigad-agi yakk d lemɛani bac ad d-nini belli d lɛib fell-aneɣ. Axaṭer ma d-nniɣ d lɛib fell-aneɣ, ma nuɣal ɣer ttarix n yinselmen, ad naf Remḍan d aggur n lintiṣarat, mačči n linkiṣarat. رمضان شهر الانتصار لا الانكسار. Ibarek Rebbi. رمضان شهر الفتوحات. D lxir, ma akka d-nniɣ ula d ifellaḥen-nneɣ, la xeddmen tafellaḥt-nsen deg unebdu, i ten-id-yas Remḍan deg unebdu, ttqabalen Remḍan ɛadi, belɛaks, ṣaḥ, ilaq bnadem ad yeɛyu, wa ad illaẓ, wa ad iṭṭef cciɛḍ neɣ fad, neɣ, u tagi ilaq ad tili, wakken i tella i yella lajer, bac bnadem ad yeṣber, bac ad yesɛu lɛazima, yettṛebbi lɛazima deg wulawen. Remḍan d lmadrasa tameqqrant. Llant daɣ lmuɛewwiqat si lxareǧ, yeɛni uguren ay yettaf bnadem si berra. Di lemtel, ad yili yiwen a Ḥaǧiba yebɣa ad ibeddel, ad as-yini ifat-ik lḥal. Amek akka, acḥal 40 sna ur teẓẓulleḍ ara ad tẓalleḍ? Dɣa sfeclen. Si lmeqrayek dayen. Ad yili di lɣerba yečča Remḍan 20 sna. Yuɣal-d ar tmurt, yuɣal-d weɣrib s imawlan. Ad as-yini ad ixzu Rebbi cciṭan, aseggas-a ad uẓumeɣ, ad farṣeɣ Remḍan. Yezmer lmuḥiṭ-nni-ines i t-yessnen ad as-inin ya ḥasra. Ikifuten. Ikifuten. D acu, 20 sna di lɣerba, teččiḍ Remḍan, tura zeɛma ad ttubeḍ. Ur ak-iqeblen. Ɣas kemmel-as. Dɣa ad as-ikemmel di txeṣṣart. Ttruẓun ifadden. Llan wigad yettruẓun ifadden. Tikwal, smeḥt-iyi, ula di twacult. Deg yiwen wexxam. Deg yiwen wexxam, ad tafeḍ yiwen neɣ yiwet. Ad yebɣu ad ibeddel, ad d-ikker ṣṣbeḥ ad ixdem ccɣel-is, ɛadi. Ad as-d-ikkren acu k-yuɣen akka, ma d tameṭṭut acu kem-yuɣen, ad tkecmeḍ takuzint si tura, yeffeɣ-ikem leɛqel, ijeqduren, iḍebsiyen, eǧǧ-aɣ ad neṭṭes. Allah ya Rebbi, Allah. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Yuɣal uqelmun s iḍarren, Ḥaǧiba, ma din imɣaren awal-agi, meɛna terwi tebberwi, dayen. Tenqlab lḥala. Tenqlab lḥala. Bac ad tceǧǧɛen sin, ma ibarek Rebbi, yeɛṭikem ṣṣaḥa, a tagejdit n wexxam. A xaṭi, as-rẓen ifadden. Acu kem-yuɣen akka? Xir, ncallah. Tuffɣa n leɛqel. Yezmer ad s-tini, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw deg uxxam, ad ruḥeɣ lxedma, wa yettraǧu di berra. Neɣ tameddit ad teɛbed Rebbi s leɛqel-is. Tameddit ad teɛbed Rebbi s leɛqel-is, s ttawil-is, ad tuɣal qbel lɛaṣer, akken Allah ibarek, neɣ lɛaṣer, ad teẓẓal, ad tɣer Leqran, ukada. Ur tettɣimi ara dɣa ad tkundani, ad tefreq ccɣel-is, ad texdem txeṭṭiḍt i yiman-is. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Bɣiɣ ad d-iniɣ llan tikwal d lmuḥiṭ-nni d wiyaḍ i yessefcalen. Ttruẓen ifadden. Ama ttruẓen ifadden, ama di twacult, ama berra i twacult, tigad-agi d lmuɛewwiqat. Tura, di taggara, ad d-nemmeslay cwiya amek ay nezmer ad nbeddel. Lḥaqiqa, llant xemsa n lqawaɛid, ma nṭebbeq-itent, ad neslek bxir wa ɛla xir. Lqaɛida tamezwarut, d acu-tt? Ilaq ad nesɛu nniya, ad nesɛu lirada, iradat tteɣyir. Ad nebɣu, lebɣi. Ilaq ad nebɣu bac ad nbeddel. Melmi nebɣa ad nbeddel, nezmer. Nezmer. Rebbi ad aɣ-iɛiwen. Tagi tamezwarut tcudd ɣer lirada, tcudd ɣer lebɣi, tcudd ɣer nniya. Tella lqaɛida tis snat daɣ s wazal-is, win akken yebɣa ad ibeddel, ilaq ad iplanifi, ilaq ad ixeṭṭeṭ. Ilaq ad ixeṭṭeṭ. Ad s-yini nekkini, madam bɣiɣ ad beddleɣ, ilaq ass-agi ad ṭṭseɣ zik, ad d-kkreɣ qbel ṣṣḥur, u ad ṣeḥreɣ, ad ẓalleɣ lefjer. Mbeɛd, ɣas ad uɣaleɣ s iḍes akka cwiya, ama ssaɛa, ama ssaɛtin, mbeɛd ad d-kkreɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Ɣas deg wussan imezwura ad afeɣ leɛtab, xaṭer ur wulfeɣ ara. Ur wulfeɣ ara ad kkreɣ nekkini f 7 neɣ f 8, d lmuḥal. D ajdid, kullec d ajdid. Wulfeɣ f 12 neɣ f 1, tura ad kkreɣ f, ṣafi, ilaq ad ixeṭṭeṭ. Mbeɛd ad ixeṭṭeṭ i lecɣal-is, ad iplanifi, ad ixeṭṭeṭ, yeɛni, i wass-is. Ǧadwal, ad ixdem ǧadwal, lecɣal-ines, amek ara, yeɛni, acu ara yexdem. Lqaɛida tis tlata, yesɛan azal d ameqqran, iḥtiram sunan tteɣyir. Iḥtiram sunan tteɣyir, lmeɛna-is, bnadem, ilaq, Rebbi di Lqur'an yenna-d: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا. Kul ḥaǧa tesɛa ssunna. Di lemtel, ma yella iwulef yiwen yeggan alamma d 3, ur yezmir ara ḍerba weḥda ad d-ikker f 8 n ṣṣbeḥ. Ur yezmir ara. S ttedriǧ. Bas ttedriǧ, muraɛat sunnat التدرج، والتدرج سنة من سنن الله في المجتمع وفي الكون. Yeɛni, dɣa ad as-iruḥ s leɛqel. Ad as-yini azekka di lehna ad d-kkreɣ f 12. Ad yi-d-yaf ṭṭhur, kkreɣ. Mbeɛd daɣ s lazekka ad d-kkreɣ f 11. Ha-t-an ad d-ittuɣal cwiṭ cwiṭ, ula d lǧasad-ines ad iwalef, ad iwalef التغيير التدريجي، التغيير التدريجي مهم، خطوة خطوة. Tagi muhimma. Daɣ, من ضمن سنن التغيير, annu ad izwir di tmeqqranin. Xaṭer llant tmeqqranin i ixeddem, tent-ikkes akkin, yir ṭṭbiɛat. Yella yiwen, matalan, mi yeffeɣ berra, ad imceččaw, ad ixdem lmacakil. Dinna akked medden. Melmi yeffeɣ berra, تبدأ الحرب. Yeɛni, yawmiyan yesɛa lḥurub. Yeɛni, mačči ciṭ di berra, ma di lxedma, neɣ deg uxxam. يبحث عن الخصوم. Yettnadi f yixṣimen anda llan. Anda llan, ilaq ad ten-yaf. Ama deg uxxam, ama akked lǧiran, ama di lxedma. Lḥaṣel, win teddin ṭṭqen yid-s, terwi fell-as, inṭeḍ deg-s. Yettraǧu, yatamanna. Kud ar d-yennaɣ ass-agi. Yessirim, yeɛni, ur d netta ara yennaɣ ass-agi. Ṣafi, ilaq ad yesɛu muraɛat ssunan. Tagi d lqaɛida tis tlata. lqaɛida muhimma. Lqaɛida tis rebɛa, yesɛan azal d ameqqran, اللي هي الصبر على مشاق التغيير. Yiwen bac ad ibeddel, ilaq ad yeṣber. Lukan ur iṣebber ara, awa, jamais ad ikemmel. Ad yuɣal ad yeḥbes. Ɣas ad ixeṭṭeṭ. Ad yefcel. Ad ixeṭṭeṭ, ad s-yini azekka ad d-kkreɣ ɣef 10. Yexdem rrabay bac ad t-id-tesker ɣef 10. Ad teṣṣuni, mi d-yekker ad yettmal. Iruḥ akk deg-sent yakk. Mbeɛd ad s-yini, awa, xlaṣ, ma yenfeɛc. Ur zmireɣ ara. Ttira kan tina n 3, wulfeɣ nekk ɣef 3, ad d-kkreɣ ɣef 3, ad uẓumeɣ 3 swayeɛ neɣ 4 swayeɛ qbel ad idden, u terbeḥ nekkini ur ṣliḥeɣ ara, yehwa-yi kan, ilaq ad yeṣber. Akka ɛewjeɣ, akka i ttbeddileɣ. Nekk ɛewjeɣ, nekk dayen, ccɣel dayen, ur ttbeddileɣ ara. Mi ara s-yini i yiman-is nekk ur ttbeddileɣ ara, dayen. Dinna yezreɛ layas deg wul-is. Ṣafi, tamsalt-agi s wazal-is. Bnadem ilaq ad yeṣber, yerna ad yeṣber ama si lḥif-nni-ines netta, si tnefsit-is, ur s-nebɣi ara ad ibeddel, daɣ, xaṭer Rebbi yenna-d: حتى يغيروا ما بأنفسهم. Daɣ lmuḥiṭ-ines anda yettili, yettidir, daɣ yezmer ad t-sfeclen, ilaq ad yeṣber fell-asen. Ur ilaq ara ad yessemḥes i yir meslay. Ad ikemmel ccɣel-is, ad t-iɛawen Rebbi. Taneggarut, lqaɛida taneggarut, neɣ ccerṭ aneggaru, wis xemsa, d acu-t, ilaq ad yini wara t-iɛiwnen. Lmuɛin, lmusanid, beɛd Rebbi subḥanu. Bɣiɣ ad d-iniɣ ilaq ad nemɛawan. Ma nwala yiwen yebɣa ad ibeddel, ilaq ad t-nɛiwen. Ad nbedd ɣur-s. Ad nbedd ɣur-s. Ilaq ad s-nexdem afud. Ilaq ad s-nexdem ifadden, ur ilaq ara ad s-nerẓ ifadden. Ma nwala yiwen yeggan almi d 3, yekker-d f 2, ad s-nini: "Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, besmellah, ma ca Allah. Ass-agi tekkreḍ-d f 2." Amarezg-ik. Amarezg-ik, ncejjeɛ-uh. Ubeɛdin, xeṭra uxra, yekker-d ɛla 12. Rged ḥetta 12. لازم نديروا له الله الله، بسم الله ما شاء الله. اليوم راك حققت إنجازا. يا سعدك. راك في تطور ملحوظ. كيما ذاك الطفل اللي موالف يجيب 4 على 20. نهار اللي يجيب 7 نقولوا يعطيك الصحة. هو مازال بعيد، جاب 7. تشجيع كان. تشجيع. يبيد 7 على 20، من بعد يبيد 9. إيه، بسم الله ما شاء الله عليك. يعني أنت تلميذ مجتهد، أنت تلميذة مجتهدة. من بعد لما يبض 10، 12، 14، ولكن لو كان هذا سنك الشيني، الشيني ما تقراش. انت والقراية صافي زوج، لا تجتمعان ولا تلتقيان إلى يوم الدين. تحطيم يعني الإنسان. تحطيم خاطي، ولا قرص نرص خاطي. الأمل، إلا نزرع الأمل ذو قولاون. لذلك دور المساند مهم. نستحضر قول الله عز وجل، ربي يناياس النبي صلى الله عليه وسلم: "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين". Rebbi ayyed-it, iɛawen-it, walakin yebder-d lmumnin, yufa ɣer tama-s. Yufa ɣer tama-s. D nnabi, d rrasul, Rebbi berkat. Walakin la, la, yerna-d lmumnin yid-s. Daɣ tura nekkni ilaq ad nettemɛawan. Ma nexdem akka, s n Rebbi ad nbeddel. Ad tbeddel tudert-nneɣ s ayen i yelhan, u Rebbi iweɛd-aɣ di Leqran, yenna-d: "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم".